penampilan Lesti Kejora dan sang suami tercinta Rizky Billar malam tadi membuat seluruh tamu undangan histeris. Bawakan lagu dengan judul Cinta Sejati dengan kesyahduan yang begitu mendalam seketika studio acara Anugerah Lembaga Sensor Film 2021 di Indosiar hening. Nyanyikan lagu dengan penghayatan yang begitu sempurna, ditambah lagi dengan suara Lesti Kejora yang amat mendayu, membuat penonton seketika teriak histeris. Bahkan beberapa tamu undangan spesial dalam acara penghargaan tersebut sempat tertangkap kamera mengusapkan air mata. Seperti yang diketahui bahwa penghargaan Anugerah Lembaga Sensor Film 2021 yang dihelat di Indosiar dihadiri oleh tamu undangan dari kalangan selebritis, aktris dan aktor top tanah air seperti misalnya Desy Ratnasari, Roy Martin, Meriam Bellina, Titi Kamal, Roy Kiyoshi dan masih banyak lagi. Mereka yang menyaksikan duet Lesti Kejora dan Rizky Billar tersebut ikut larut dalam keromantisan lagu yang dibawakan oleh pasangan fenomenal itu. Tak sedikit dari mereka yang ikut memuji penampilan Lestar malam tadi dalam Anugerah LSV tersebut. Seperti yang diketahui juga, Anugerah Lembaga Sensor Film 2021 juga dihadiri oleh para jebolan terbaik Indosiar dalam berbagai ajang seperti Faul Lida, Aulia Da'a, Fildan Da'a, Gunawan Lida, Rimau Idol, Agnes Popa, dan juga beberapa penyanyi lainnya. Acara tersebut juga dipandu langsung oleh para host top tanah air seperti Irfan Hakim, Gilang Dirga, Boy William, dan juga artis cantik Prilly Latuconsina. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan kami minta maaf.